Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 20 baris yang alinea di bawah. Itukah? Ya Allah. Bahkan ada di antara aulia diberi akan kenyang dan kuat dengan ketiadaan makan yang disebut namanya karamat. Makan itu termasuk hukum adat. Makan, minum itu hukum adat. Adat itu kan ada dengan ada dengan tiada, tiada dengan ada, ya kan? Jadi hukum adi namanya, hukum adat. Jadi adanya makan, adanya kanyang. Jadi si kanyang itu ada gara-gara ada makan. Kada makan itu adanya lapar. Jadi mengapa makan? Supaya kanyang. Si kanyang itu maulah kena kuat badan. Jadi mengapa makanan itu disebut kut? Kut itu pakai tak, kut. Jadi kut itu li'annahu yukawi al-badana. Karena makanan itu menguatkan badan. Wa yahfazuhu, hafiza yahfazu, wa yahfazuhu, dan makanan itu memelihara badan. Nah, kita punya awak, punya badan, berhajat makan lawan minum. Cobaan kada makan lamah urat, dibawa makan tagar urat, kuat kerja kita tuh lah. Nah, cucu kayak kepala rasa sakit, berkunang-kunang, sekalinya belum makan. Nah, jadi ada di antara wali Allah Ta'ala kada makan, cuma parut rasa kanyang. Nggih. Biasanya rajin orang kanyang tuh biasanya orang gembira. Kayak contohnya akad nikah. Jadi akad nikah, kawin, ulun tuh memperhatikan juga loh pengantin tuh lah. Imbah akad nikah tuh disuruh makan anu aja kanyang ger. Nya hati ini punya gembira, parut tuh rasa kanyang. Padahal kada makan orang tak. Cuma hati ini sanang anu kabil tu nikah. Nah itu pang telah. Jadi sama ampun rumah tuh coba pian perhatikan ampun rumah. Melihat orang makanan tuh nah hati sanang. Kawak menjamu orang, kawak bersedekah, kawak memakani orang tuh rasa sanang. Si sanang itu maulah kanyang. Padahal orang tuh lapar tak? Anu aja pohon, yuk kita beimbai. Jadi jasidian makanan dia bebuan pian jar. Aku jer rasa kanyang, rasa sanang, dinta. Pada dalam hati takutan juga makan kalau kau habis. Mudahan hati ini gembira. Orang wali, orang kekasih Allah, mereka senang di dalam menuntut ilmu. Ini pundukan nih barangkali padahal lapar parut nek. Jakanya saruan makan. Cuma hati ini gembira bawa menuntut ilmu. Jadi mengaji sampai kada ingat makan. Itu nang Tuhannya tuh asam lambung enggak? Kada bujuran tuh keasikan mengaji beheri di pesantren tuh Kang. Kada ingat di sarapan pagi, nyerasa anom. Kaina makan, nya keasikan mulai pail memaham kitab tuh rami. Jadi model apa yuk? Hati itu punya sanang, parut rasa kanyang. Sampai itu kaidahnya dahulu. Mudahan kita senang di dalam menuntut ilmu. Mudahan kita senang di dalam taat ibadah kepada Allah. Jadi kita kada aneh tuh mun ada wali nang kayak ini nah kada makan cuma parut kanyang. Cuma yang hebatnya lagi dan kuat jar. Dengan kuat pulang. Orangnya kuat.
sapali urang mun kada makan maloyo litoy loyo litoy lamah kadeda semangat nah kayak ayam penyakit belawa nah tak ungo dia oh jadi kada gegampangan ada kalau di dalam taklimul muta'alim keasikan mujakarah keasikan belajaran keasikan menuntut ilmu padahal beberapa hari sudah kada makan sidin semangat sidin kuat nah ditata kalau kita behimat makan yang mengaji itu mengulir mengaji ya Allah yang tak guring tenang dinten apalagi kebanyakan makan sayur kangkung pundukanlah itu dulu pernah kejadian di pondok ada dokter kunjungan itu dokter kalau S3 doktor jadi farik baina dokter dengan dokter kalau S3 namanya doktor kalau nang bahasa suntikan tuh ngarannya dokter kalau kita dokter aja beritaan gitu bang bahasa kampung jadi ada dokter beri arahan di pesantren banyak kayak nang ditakunakan santri kayak apa supaya jangan gatalan supaya jangan sangkadi supaya jangan batukan ada nang santri nang lucu betakun dokter jar mengapa yuk setiap kami pundukan munya makan sayur kangkung mengapa pangantukan mata tenang itu nana berat jadi ujar dokter sayur tuh bagus vitamin kangkung tuh vitamin seharusnya sehat ada kau menjawab bulik dari majelis rupanya ada kawan dihiga aku kawan menjawab akan mengapa makan kangkung tadi ngantukan karena kangkung itu mengandung zat besinya itu di kelupok mata jadi berat gitu nah itu akalan gitu ditakuni dokter gimana percaya dokter nah cuma akalan inya itu tah nah nang iyanya bukan kangkungnya kebanyakan makannya parut ini munya kancang mata kandur parut munya kandur mata kancang likulisain babun wababul ibadah asyam setiap sesuatu tuh ada pintu ibadah adalah puasa orang yang puasa sekalipun parut lapar cuma kuat ibadah orang parut kanyang hatinya lemah beribadah nah itu orang wali lah nah siapa contoh di sini yang disebut karamat seperti Habib Abdullah bin Idrus Al-Akbar jadi Habib Abdullah bin Idrus Al-Akbar itu beratus-ratus hari di dalam khalwatnya di kamar khalwat ya kah kamar khalwat tetap ibadah padahal tiada makan dan minum kan kayak apa buntong kada makan kada minum beratus-ratus hari kalau kita talu hari ya kada makan kada minum innalillah mau ya kalah atau 10 hari ya bisa inilah atau sebulan innalillah ini beratus-ratus hari mengapa kada mati inilah ngarannya karamat ada kejadian dua kejadian satu ada kejadian orang tak kurang di dalam reruntuhan bangunan tuh runtuh cuma inya terkurung cuma hidup kayak apa makan kayak apa minum kada kau makan kada minum siapa manjuri di dalam bangunan gitu tak pasrahai panglawan Tuhan munya mati cuma selama inya di dalam reruntuhan tuh membaca qul huwallah bacanya qul huwallahu ahad bacanya qul huwallah ternyata inya dirasa kanyang ya karamat qul huwallahu ahad membaca aja satu yang kedua ada orang kisah orang orang nang pecah
kapal itu pecah, cuma inya kada lamas karena inya umpat papan satampik. Nah, banyu laut kada kau diminum masin. Nah, panang dibaca selama inya membaca qul huwallahu ahad. Ini pelajaran bagi kita. Ternyata ada riwayat ketika Dajjal turun, membagi-bagi makanan bagi orang yang mengumpati Dajjal. Orang beriman biar lapar, yang penting iman jangan terjual gara-gara beras, gara-gara gandum, gara-gara apalagi tak macam-macam, serangan panjar macam-macam. Kada terjual iman ya kabuntang. Nah dinto apa nang dibaca qul huwallahu ahad. Nah jadi oleh karena itu ternyata qul huwallahu ahad menjadikan orang yang membacanya kanyang. Sama barangkali Habib Abdullah bin Idrus Al-Akbar beratus-ratus tahun di dalam kamar halwat tetap ibadah padahal tiada makan dengan minum. Kita kalau bepandir karamat jangan menggunakan akal tetapi gunakan iman. Ngarannya gen kharikul adat, sesuatu yang menyalahi adat. Karena munya kita menggunakan akal, kita kada percaya kena lawan mukjizat. Karena kita kada percaya kena lawan karamat. Karena kita kada percaya lawan kudrat. Karena kita kada percaya lawan maunah. Bahkan boleh jadi kada percaya lawan istidraj. Nah berarti kan kharikul adat itu ima mukjizat. Sebelum jadi nabi namanya irhas ya, atau ngarannya karamat ya kah, itu jadi wali. Kalau belum jadi wali namanya maunah ya kah. Yang kelima ada namanya istidraj, orang kada beriman, orang kafir cuma sakti ya kah, atau ihanah. Nah jadi 6 buting kharikul adat tuh 6 buting ya kah, nang di tangan manusia nah karamat, irhas, mukjizat, irhas, karamat, maunah, istidrat, ihanah ya kah. Seberataan itu terbit daripada kudratnya Allah. Jadi orang yang kada percaya dengan karamat, bahkan inya wah itu tahayul, itu khurafat, itu dongeng, itu mengaramput. Nah gitu. Jadi terkadang buntongnya bebacaan masalah karamat nih apa yo, artinya kada seberataan kita kisahkan ke tengah orang banyak. Ya kalau buntong kalau ku digoreng orang itu ada privasi, ada publikasi ya kala. Nah sama itu apalagi zaman wah ini buntong lah itu orang ada orang tuh nah kada percaya lawan karamat, dipadahakannya itu dongeng, guru teh mendongeng. Kisah Habib Abdullah bin Idrus Al-Akbar beratus-ratus hari makan kada minum kada di kamar khalwat, ibadah aja kanyang parut, ibadah aja kuat badan. Bah itu dusta gitu tuh. Kayaknya kada percaya di karamat ya kala. Padahal kan ada riwayat nang kisah Dajjal nang membaca qul huwallahu ahad. Nah berarti kanyang apakah itu kada karamat, kada maunah? Mudahan paham insya Allah paham. Tuh kisah Ashabul Kahfi tuh nang guring balik kiri balik kanan lawan anjing Ashabul Kahfi Kitmir ngarannya. Berapa tahun guring, berapa ratus tahun guring? 300 tahun lebih guring. Makanlah guring, tidak makan, hidup balik kiri balik kanan. Berarti ada contoh orang itu hidup tanpa makan. Siapa? Ashabul Kahfi. Ya kalau bukan Uzair 100 tahun enggak? 100 ya ayolah 100 tahun. Uzair yang dipadahkan Ibnullah atau oleh orang Yahudi. Ya kalau 100 tahun makan enggak ada, minum enggak. Ashabul Kahfi 300 ya kalau tahun.
Jadi oleh karena itu kita percaya namanya karamat. Percaya kita karamat. Siapa lagi contoh? Dan Sahal bin Abdullah At-Tastiri. Sahal bin Abdullah At-Tastiri. Sahal ini punya makam kayak makam Nabi Yahya. Jadi Nabi Yahya itu anom, sudah dilantik jadi nabi. Dintu jua Abdullah Sahal bin Abdullah At-Tastiri, orangnya anom, sudah jadi wali. Setiap 25 hari, setiap 25 hari itu Sidin makan 1 suap makan saja. 25 hari sesuap dia makan. Ini karamat ngarannya Bu Untung ialah nyeberang kali tadi pang itu tak ulun pet betakon lawan pian Tuhan kudrat kada? Tuhan kudrat. Allah mampulah menjadikan kanyang tanpa makan. Mampu. Ya kalau sebagaimana Tuhan mampu menjadikan kanyang dengan makan. Ya kalau tidak ulun sama ini aja nah, dengarkan ulun. Banyu itu sifatnya, sifat banyu nggih bukan diminum. Kita tajuni inya meninggalam makan. Karena banyu itu kan cair. Aspal itu kan jamat, jumut, karas. Pertanyaan satu, Tuhan kawalah melamaskan seseorang lamas-lamasnya di tanah, kada di banyu, kawalah kawa. Siapa contoh? Qarun. Anu tanah tuh karas berubah kayak lamah jadi banyu. Ya Qarun. Kada masuk akal kalau lawan rumah-rumahnya nah. Tidak tak. Nah, pertanyaan yang kedua, bisalah banyu itu karas kayak aspal? Bisa. Siapa di antaranya? Ada sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulun kada ingat ngaran sahabatnya, itu menyubarang kawa menjajak banyu. Banyu tuh kayak aspal. Ini lain-lain, ini karamat sahabat. Karamat sahabat. Alhasil ada sahabat Nabi menjajak banyu itu kayak aspal. Jadi sama ini, ada adat, ada harikul adat. Paham? Secara adat banyu itu apa? Cair, lamah, meninggal makan malah masakan. Ternyata bagi sahabat Nabi itu ternyata banyu itu kayak aspal. Nah, bejajak menyuberang. Adapun tanah, adat. Tanah itu secara adat karas. Buktinya kita berjalan, kita bersepeda, kita berkendaraan, ya kah? Jumut, jamat, karas. Ternyata bagi karun, tanah itu apa? Kayak banyu. Itu namanya harikul adat. Dintu jua kita makan adatnya parut kanyang, munya kada makan parut lapar. Pertanyaan satu, adalah orang makan kada, minum kada, parut kanyang, orangnya kuat dan kada mati. Ada Ashabul Kahfi, Uzair, nih Habib Abdullah bin Idrus Al-Akbar, Sahal bin Abdullah At-Tastiri, 25 hari sesuap dia tahan. Kalau kita 3 kali sehari ada kegampangan buntung lah. Nah sudah, maka dan Maryam, nah kisah Maryam pulang. Maryam binti Imran di dalam khalwatnya, yakni mihrabnya ada makanan. Ini harikul adat juga nih, harikul adat.
Firman Allah Ta'ala, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, menerima akan Maryam, Maryam, rabbuha oleh Tuhannya Maryam, yakni Allah, biqabulin hasanin, dengan menerima nang bagus, bikabulin hasanin. Mengapa gerang? Karena Hannah benazar maunya bisi anak, anaknya dinazarakan jadi khadam di Baitul Maqdis. Kehendak asal laki-laki, ternyata yang keluar perempuan, ngarannya Maryam. Wa ambataha nabatan hasana. Allah tumbuhkan Maryam akan tumbuh yang bagus. Akalnya cerdas, rupanya bungas, akhlaknya bagus, orangnya pintar. Itu ngarannya ambataha nabatan hasana. Nah, gitu tuh. Mudahan anak cucu kita kayak ini, amin. Banyak bebinian tuh pintar-pintar. Ada yang pintar pada lelakian buntungnya. Ulun pernah diundang acara bagi rapor kenaikan kelas. Nggih, waktu itu madrasah ibtidaiyah diundang. Mulai kelas 1 sampai kelas 6. Ranking 1, ranking 2, ranking 3 maju ke muka dapat hadiah. Ulun tiring-tiring 1 sampai kelas 6. Yang ranking 1 tuh hampir-hampir rata-rata bebinian. Ada nang bebinian ketiganya. Ai kemana utak lelaki? Kada ujuran. Kan Allah menciptakan lelaki akalnya berapa? 9. Bebinian akalnya 1. Seharusnya yang ranking 1 akal 9. Kan 9 lawan 1 main keroyok nih. Ternyata yang ranking 1 akal 1. Ulun sawat berpikir tapakur. Rata naik kelas tuh berpikir dulu. Apa aja ulun? Kalau ulun beri alhamdulillah ranking 1. Gua kisana sombong nih. Ranking 1 beri. Itu tak 1 mulai bawah. Kadang mulai atas juga. Alhamdulillah, ini rata-rata bini-bini berpikir, cocok. Pantas. Mengapa jadi cocok lawan pantas yuk? Lalakian bujur akalnya 9, cuma isinya kelikir berataan. Kelikir, sapida, bola, futsal. Ya kalau jadi oleh karena itu buuntungnya cucuk bebinian bujurai akalnya sebuting, cuma dipakainya mutalaah inya, mahapal inya, menulis inya, belajar inya. Bujur 1 cuma dipakai, ini 9 cuma isinya kelikir. 5 pakai dapat 0. Nah jadi ya. Nah dintulah ini namanya wa ambataha nabatan hasana. Wa qappalaha Zakaria ay waja'alaha Zakaria kapilan, menjadikan Allah akan Maryam akan Zakaria kapilan nang maharagunya. Bah ada gegampangan bu untung lah. Nah inilah pentingnya kapil. Mudahan lingkungan kita, mudahan lingkungan yang bagus. Keberuntungan seseorang itu di dalam 5 kesalihan seseorang. Sa'adatul mar'i fi salahati khamsatin. Sa'adah keberuntungan. Keberuntungan seseorang itu di dalam 5 kesalihan seseorang. Mudahan kita orang beruntung.
Yang pertama adalah soleh abah mamanya. Jadi beruntunglah seorang anak, beruntunglah seorang cucu, inya punya abah, punya mamak, punya kai, punya nini, punya datu, orang soleh solehah. Wa kana abuhuma solihan wa walidin solihin yad'ulah. Ya kah? Nah jadi penting banget itu. Jadi satu keberuntungan pertama abah mama soleh. Nomor dua, yang kedua keberuntungan seseorang adalah solihnya anak cucu. Beruntung seorang ayah, beruntung seorang ibu, beruntung seorang kai nenek diisi anak cucu beilmu. Mudahan anak cucu kita beilmu. Kita sudah ular tanah, anak berang jadi naga. Wah, takajud. Ular tanah tuh cari duit, aur di tanah aja hidup, mambi lupa aja, bahuma aja, ungkusi anak sekolah di Martapura, munya perlu sampai ke Jawa ke tarim sekolah, amin. Biar kita jadi ular tanah, yang penting anak jadi naga. Artinya sukses, lain jadi naga bujuran lain. Paham ya lo bentang anak sengkong jadi menteri wong diso. Nah, ini data. Beruntung abah. Ada beruntungnya. Sidin tuh nakal, macal, macam-macam. Cuma Sidin ini ada kelebihan sebuting anak sekolah pesantren. Tamat sekolah pesantren, mau khutbah inya, baca manakib inya, memimpin tahlil 2 haul inya, dilanggar masjid inya pembacaan, abahnya digardu dum-duman di tangan, baterai di telinga, kucing aja gin kada hakon di baterai, Sidin hakon berarti bungol pada kucing. Rupanya ada yang berucap. Yang manusia itu terkadang ada sadar, cuma manusia ada yang menyadarakan. Jadi jangan berucap ikam nih anak bebacaan dilanggar, ikam digerdu main dum-duman kada supan lawan anak ikam mandam Sidin. Nah kada jalan lagi dum-duman, mati sekalinya. Jangan hidup jalan ya mati mandam Sidin. Rupanya menyentuh juga kalimat itu telah mahampas Sidin kedunduman nya jalan. Maksudnya ampe maksudnya mahampas kesunyaan, bukan sebilah ya. Dihampas Sidin sekalinya ambil tape, ambil kopiah, umpat duduk lawan anak pengajian. Wayah ini jadi orang saleh. Beruntunglah seorang ayah punya anak berilmu. 2. Yang ketiga, keberuntungan seseorang yang ketiga diisi laki atau bini soleh solehah. Lakinya ngalihai di kisah, cuma bini solehah. Hai bini orang solehah, sekalinya lakinya berubah jadi wali. Berubah jadi orang saleh berkat bini. Jadi beruntunglah. Jadi beruntunglah seorang istri dapat laki yang saleh, beruntunglah seorang suami dapat bini saleh salihah. Nang langkar tuh keduanya saleh salihah. Amin. Berapa sudah? 3. Siapa lagi yang beruntung? Dasanak nang saleh. Pian punya diisi kakak beilmu, pian diisi kakak alim, apalagi diisi pesantren, ading-adingnya beruntung. Nanya sama ajar dahulu. Kada tuh bujuran tuh kada kawadi. Atau diisi ading alim, kakaknya yang tak umpat beruntung. Paham bontang? Mudahan kuitan kita saleh-saleh. Mudahan anak cucu saleh-salehah. Mudahan diisi dasanak saleh-salehah. Mudahan laki bini saleh-salehah. Berapa sudah? 4. Keberuntungan yang terakhir, yang kelima diisi jiran. Jadi maunya ada jiran orang alim, jiran orang saleh, beruntung jirannya.
Lihat abah guru sakumpul yang berjual kambang payo, yang taksi apa tuh kujik payo, warung-warung payo, apalagi nang berjual baju-baju. Ulun ni ada juga mendengar orang bebuhan nang maulah baju tuh, baju-baju napa nang baju koko ini, mirip ini, punya malam sanayan tuh ya Allah. Orang kan singgah acara Maulid Al-Habsi di sekumpul karena buliknya singgah orang nukar baju 5-6 lembar isaknya bajualan juga di kampung ada tuh bujuran tuh kam jadi sekumpul berkat abah guru yang berjual kambang, yang berjualan, yang berwarungan, yang taksi ayeuna ini kayak bulan Maulid dijual ayeuna cucuk rabi anbatar rabiu al-bakala, menumbuhkan oleh musim hujan al-bakala akan sayur. Rabi itu artinya cair, hujan tuh cair. Lain jamadul awal, jamadi saniyah, jamad tuh karas. Berarti bulan Rabiul Awal bulan cair. Tukang kambang cair. Orang berjual buah, anggur, segala pisang cair. Siapa lagi cair nih? Orang berjual daging lawan ayam cair. Apalagi nang cair? Paayatan cair. Panerbangan baku. Karena punya cair di apa menapak. Masya Allah, bulan Maulid, bulan berberkah, ekonomi masyarakat. Nah, ya kalau buntung, kehendaknya setahunan Rabiul Awal, ya kada mengaji aja hidup, orang bermaulidan aja, kada terlihat lagi di lokal, paayatan sekalinya, penyiiran, penerbangan, nah, jakawan dihiga untung suaraku kada bagus. Jakanya bagus hilang juga di lokal. Nah, jadi nikmat tuh ada dua, ada nikmat dapa, ada nikmat nafa. Nikmat nafa, nikmat suara dinikmati orang. Nikmat dapa tertolak daripada bala musibah. Karena kada bagus suara tuh nikmat dapa. Napa dapanya ya tertolak daripada kada turun sakulah. Untung rupa bungas nikmat. Nikmat nafa manfaat karena orang memandang rasa nyaman. Bini bungas tuh bu untung ay guring aja ikan biar talior itu nah sanangnya gitu nah. Mudah dapat bini bungas. Amin. Yang sudah jangan amin. Walahi bulik. Kada bungas pun jangan sakit hati. Kada bungas pun nikmat dafa. Dapa ayat depa udapan. Mengapa gerang? Untung kada bungas. Jaka bungas diperkosa orang. Jakanya bungas jadi pelayan warung jablay. Jakanya bungas banyak tuh jaka-jaka tak. Alhamdulillah kada bungas. Jadi sebenarnya bungas nikmat, kada bungas nikmat. Suara bagus nikmat, suara kada bagus nikmat. Hidup ini disyukuri. Ada nikmat manfaat, ada nikmat tertolak daripada. Nah, dinto. Sugih nikmat, susah nikmat. Alhamdulillah susah. Jakanya sugih jadi karun, jadi salabah, sombong. Paham ya bentong? Hidup tuh sama itu. Mudahan paham. Amin. Kullama dakhala alaihi Zakaria al-mihrab, manakala masuk atas Maryam oleh Nabi Zakaria al-mihrab akan mihrab tempat ibadah, wajada indah rizkan, memperdapati Nabi Zakaria di sisi Maryam rizkan akan rizki. Rizki itu buah-buahan. Qala ya Maryam, berkata Nabi Zakaria, wahai Maryam, annalaki hadza, di mana ulihi buah ini di mana? Apakah ada musimnya? Ada. Jakanya ada musim. Mau sih kawan Maryam ujarna. Tak. Anu ada makanan, ada buah. Cuma buah itu kadada
pada musimnya. Musim panas buahnya buah dingin, musim dingin buahnya buah panas. Ini kada mungkin kaum memberi Yusuf kada mungkin lalakian. Dijawab oleh Maryam, qalat huwa min indillah, ini makanan datang dari Allah. Innallah yarzuqu may yasha bighairi hisab. Jadi rezeki itu ada dua, ada rezeki bihisabin, ada rezeki itu bighairi hisabin. Ada rezeki itu dijemput, ada rezeki itu datang. Ya bontong. Iya nang Imam Syafi'i debat lawan Imam Malik. Imam Malik memadahi murid, jangan memikirkan rezeki, mengaji aja santriai. Ada aja Tuhan mendatangkan rezeki. Ujar Imam Syafi'i, Imam Syafi'i ini kan anum. Ujar Imam Syafi'i kada mau guru wae. Rezeki itu ditunti, diambil, bekerja, babul kasbi, begawi. Kada mau pang nilam sehari banyak ditilam pada bacare. Nah, ya Allah hujan amas adalah hujan amas, hujan banyu. Jadi alhasil tahwal debat, ya kan? Suatu hari libur untuk ulangan nggak tahu juga tuh punya libur gitu. Keluar Imam Syafi'i, terdapat orang memanen kurma, memanen buah, lalu dikawai orang jurang Syafi'i sini hakunkah menggini kami kurang tenaga kerja inggih kami libur, lalu digini imbah tuntung unjuki nah kurma memberi ikam, nah anggur nah upahannya terima kasih menggini. Nah ji Imam Syafi'i, ini hujjatuna, ini dalil kami rezeki itu dijemput, munya kada keluar kada ulihi kurma. Wah ini bawa ke guru nih katuk ay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keluar Imam Malik. Imam Syafi'i masuk. Nah guru kita menyambung pandir semalam. Rupanya bersambung SMS-nya nyambung semalam. Kalau guru pian memadahkan rezeki itu datang aja, ujar ulun rezeki itu dijemput. Nah dalilnya guru, ulun hari ini jakanya kada keluar, kada menggini orang, kada ulihi kurma ulun. Nah dalil ulun, ujar Imam Malik, aku mulai subuh tadi belum makan lagi, bolehkah aku merasani makan kurma? Oh boleh, silakan guru makan. Pian berapa buting makan aja guru ay. Ini rezeki datang dari Allah. Takajud Imam Syafi'i, seorang juga menjawab kan? Ini rezeki datang dari Allah. Oh ilah bujur pian. Nah berarti rezeki itu memang dua, ada bihisabin, ada bighairi isabit. Mudahan rezeki datang, amin ya Allah. Nah itu khadam Allah, jadi khadam Allah. Nah kemudian pulang sambungannya adab sepantasnya bagi Abdul Mukid mencurahkan badannya. Ingin situ kah? Nah ingin situ aja. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Bisiril Fatihah.